Kentari juo pekatapan kita sambuang sekali layo dipita keselengapan didulang sadulang lai pendulang ame disalido diulang saulang lai penyapui kabanan tinggal koi anta kalantai anta tidak anta kapadi mudo juo anta kasampai anta tidak anta sainggo jalan juoi nan salido pasababelo kekida jalan bungo pasang dipandang sarugo elo nang kamasu amalan kurang batang pitulo tapi labu diambil anak rang singkara ko sarugo di mantagua lenarako dilakuang awai onan dibilang yo buyong abu tasar lasanang di dalam hati namun ninyo bajalan juo dituju juo kabiru goi nande lamo ujang di bajalan latibo di rumah nini satu tibo langsung konai rusua butasar memikirkan laikoni ini idu yuni ibu wati ndak tabado kironyo nini lai duyo satu tibo buyong butasar onde buyong sia butasar laranca mana ujang kini siapa nak mencukup abu ojang o siapa magie baju ranca itu lekato masuk itu menjawab dua orang bujangko onde nini dangaken mola bapak awak sudah bertamu lakayo di pasar bangawan ini yo lakayo bapak awak abi bare japui ka bapak abi kepiang japui ka bapak olake yo sanang onini nama danga kece butasar sanang hati nini nyokini ikola bare yo tigo gantang ikola kepeng lenan saringgi co itu banale kece inyo hari batamba yo abiju padona nari le maso itu iyo batana yo abu tasar indak kakito lerantang panjang nalasana ngatirang bujang abi denari baganti hari abi lepakan baganti pakan kiro sapakan sudah itulah cegak ning ini abu tangasari o sanang hati ndak tabado cuy itu bana menyolai ruponyo buyong abu tasar kini cuy ko kadinini bapak awak membawa awak tinggal di tokonyo nagadang nini kentarui ujang tolong ni
Otarwiko juo bujang tolong cuy tu katonyo kini abi bare ujang antakan nabi kepiang ujang pibokan cuy tu kece abu tasar lasana ngati nini nyoba ure raso akiroi Nandi bilang buyong butasar kini barangke nyoka toko tinggal di tampe bapainya Abiari baganti hari bipakan baganti bulan di mana rindu pada niatnya turui pulau kabiru goi rupanya buyong abu tasar lasana ngati tinggal jo bapak baju lah banyak babalikan hati batambah sanang buo narang bujang batambah gapuan tuan Osanang atinyo si malano biala wa indak bekepiang asal ya do anak kanduang kabaureh juo kiro-kiro majang Wabi bulan baganti bulan butasar bertambah gadang juo nanini indahnya lupakan kain sembayang nyuantakan cukui lah baju untuk nini Abi bulan baganti tahun anak bertambah le gadang juo Indah dirantang le panjang bana adola padole satu hari nambah kato cando malano onde butasar le anak bapa diramba-ramba si kadudu kailia juola dibandakan danga kembana le sadang dudu ikon nambana le basampaikan Nantania diati bapa nantara sori kiro-kiro karano anak bertambah gadang rancak lah buyong lebar sekolah cuy itu bana le kece inyo Sadang di buyong le abu tasar mendanga sekolah le nambah sabui galak sekali le rambujang kopi lagam le bapak le kawa velo katukorana le dalam padi kalau cuy itu le nang kaelo la samo sanang le dalam hati adola padole satu pagi Iyo diantakan abu tasar bajalan baduo jo bapaknyo rambujang kini dibimbing bajalan le bagu lambe talita taletai laletai bakacang menjalang le junjung talita talalai lalai baanggang menjalang gunung alasa rantang le dua rantang cukui ketiga le rantang panjang Kaile jawa panjang sambilan lapet tarampai lah di tarali nanti jawa lambe di jalan tibo di rumah sekolah kini sinamba kato si malano ongku guru dangaken olang kuei Tolong tarimo anak ambo cuy itu kecek si malano anak ko baru kaba sekolah Mandanga kato si malano kuburu tahu pado inyo kini cuy ko di malano siapo namo anak kita kuei Mandanga kato
kato rupo itu namanya si Abu Tasar diambil pena dingku guru bertindak pena masuk itu anak orang dari andale ke pasar juo pagi hari lah bertindak pena ke karate hitam tak dapat putih lai do Tuhan. Abu Tasar tarui basikola sanang hati ndak tabado tio hari pai sikola kepiang dia gie di bapak kabalanjo bajulah banyak babuekan sipatu lah cupik pulo ocu itu lebana menyolai hari batang amba biyui kama alun yo buyong Abu Tasar utak namu pikir lanjut itu bana masuk itu rajin bana buyong sekolah abi hari baganti hari abi pakan baganti bulan utak bertambah namu juo oh bulan nabi kabaganti tahun nabi sekolah naik kini lah naik sekolah dua matuan kini ala sekolah dua sanang hati ndak tabado baure raso kiro-kiro apole kato simalano onak kandu ang buta serna capek rambujang gadang na kok lai pai umawang ang onai kok lai panjang yona buyang kata kico ayena mani garaji nona basikola otasarei wang sorang na bapak aro itu bana masuk itu sadang dibuyang Abu Tasar pandai bakawan sama gadang mulut mani kucing dan murah awak rancak baso ketujuh pandai bakawan le sama gadang konang ketek kanyos kasih nantuo kanyo hormati sama gadang lawan bayi yo cuy itu bana le dagang kini kalau bajalan pelihara kaki maliek pelihara mato bakato pelihara lidah nangko mandiri baru-baru bakato di bawah-bawah inge-inge sebalung kanai nyo kulime sebalung nabi nyo balik mangkok nyo bala kayu lelapu indak nyo pija nabi so banyak di dalamnyo nak iman anak rampalangai anak pawali le baru tibo memang imat tubuh nak pingai nyo jago diri kasansaro Ari batamba bijuo buta serta rui basikola nanini dibantu juo labarapo lamo basikola utak batamba namu juo
Wabi bulan baganti bulan awak rancak laku punelo utak namu pikir lanjui abi bulan tahun latibo oh tahun nabi sekolah nangai kini alanyo sekolah tigo sanang nyuati si malano kalau cuy ko taru tak waang na ya do harapan waang elok mata serei hari bertambah yo abi juo tumpak di buyong abu tasar gadang hati ndak tabado abi pakan baganti bulan kiro lah 3 bulan di kelas 3 adolah pado satu hari satu waktu itu bakato guru abu tasar iyo lah ibu di sekolah mano anak sekolah banyak barisu kita jalan-jalan ke batang tabi payo kumbuai mandang kato dari ibu lagala anak sekolah dapet raun awak barisu cuy itu nama su itu sadang dibuyong abu tasar babalik pulang menyolai dituju toko bapak kandung matuan odek lamo rambujang jalan nari batambah biju nalati boleh dakok bapa senang hati lesi malano anak lah pulang le dari sekolah indak tabado le gadang hati sinan bakato le abu tasar oh bapa dang akan mola dang adi bapak lah dikatokan tadi kan ibu le kabakato kami barisu le jalan-jalan kabatan tabi le payo kumbu agi yo bapak ujang kepiang paei pairaun besu samojo ibu oh bapak mandanga kece abu tasar apole kato si malano danga diang otasare ruponyo kini si malano dek sayang kepada anak ingin bagara jorang bujang bagara inyo kini jo butasar apole gara si malano tapi ndak sampai kati cuma bagara inggo bibi onde butasar anak bapak kok nandi siko yang nandi pandang iko lau dalam balango mayung kamano pulo kapai inyo mana kini cuy ko dirang bujang cubo minta ka bapak tiriwang oyang minta ka bapak tiriang jani buang sajo yang nyoi duigi kande yang mandanga jawab bapak kandung rupanya buyang buta sarai mato hampir sekali ndak tabado ibu hati anak kini lah biasa menderita takana nasib nanda lula tuan otakana nasibnya nalamu diminta bare pada ibu puntung berapi balambu ikan lai jauh pinggang kane baru diminta kini kepiang ke bapak tiri
anjang gadang awaknya katokan cuy itu kato dagang kini maalun kini bapak tiri lasamo berang jo ibunyo diminta kini ka bapak konten ka bapak tiri ujangnya suruh ijo itu bana kecinginyo sarupo bola nasib ujang kamari pai karang opor matuen kasan sayu nasib awak lacoy ko bapak kahujang arok jo bapak gantuangan lapai bapiki buyong abutasar cuy ko banana si awak dari kete iduit merasai lagadang menderita pulo matuan indak tabado yo ibu hati pado menanam lobak lambau biak kasawi ditugakam pado ujang tanah tirisau bukit tinggi ko ditinggalkan biarlah ujang pemerantau dicubo pai bajalan ko untung lain elok nasib antaka mangati tangah jangalan di hati terlampau ibu indah inyo kini ambil pakaian cuma baju sadona laki indah mengecek ke bapaknya jo tangi toko batinggakan matuan rambujang lari kabiru indah tabado ibu hati kok di bapak memang bagara tapi di tasar tasambilu matuan awak biasa menderita nalati boinyo kini dakok ni ini sinan bakato abu tasar onde ni dangakan mola dititi ni titi yang tigo nandi timpo tanah badarai nandi mimpi ni rasi yang tibo kito ko mungkin kabacarai manini sinan menjawab ini kandung tasiro darah di dado gumantar tulang pasandian onde buta serai cucu nini kamano buyang jangka bajalan nae sagadang iko baru badan waang nae ikan sabuilana kabajang alan tasrai sadang urang nak nagadang dari waang lendak bisa pai marantau kunun ko waang masih kete kok sakit nak dirantau urang sakit siapa jangan kamau be kok mati buyong suat tengah jalan mai nani ndak rang abekan mai kok tidak rang kapani obedo yo jangan kondak nampak dia dagang taje lorang bilari nak kok jolapi ujang yo na rangkapani dini ban sejang ndak tajalang do tasrei onde
nini dangaken mola bari ampun ujang dinini karano kini bapak laberang diminta dulu bare ka ibu opun tuang barapi nyolambu ikan lai jauh kini pinggang ujang diminta pulo ka bapak tiri anjang gadang awaknya kecekan diminta kepiang ka bapak kanduang ka bapak tiri ujang nyopor manini ruponyo nasib ujang kini sapantuni dui bola sahajo mani iyo sapantun bola kaki kamari rang opor meso itu cuy itu kece abu tasar kini izin kelambo pai cuy itu kata orang bujang kolai ujang barasaki mani bakiri badan wak capek ni ini ni seorang ujang pacintokan yon ini wanta pabilo kito kabatamu mandanga kato rupo itu sinan batanyo kinina nini inyo onde butasar orang bujang eko iyo buyong kabajalan rantau namano kang turui oyong ko itu nani sabui biala jauh awak pai kamedan elo kece urang ni biya marantau pe kamedan mandanga medan nanyo sabui tasambu balik tangini ni onde butasarna manjoni ni ojang ka kota Medan kang sabuina bakep yang sarimi tidak jang bajalan kaki kang kau mana o jalan nan sadang langang bana la jale rimbo panti mana kang tangam puande jang obaraki isu si kajang kambang raki bulu babanduang duo wa ansaki di rantau urang aye karu tasarang minum juo mayong siap oleh saki kamau be ojang Ibu-ibu ini bakato tapi butasar memang karyati. Oh ini raga indak taraga ni nambah maraga batang sampi indah ruang pucuk mudo-mudo ni tagawan dak tataga do ni nambah managa yili tataruang ujang payu boleh tak boleh ujang pai ndak tatangguang leni hati nani boleh ni ibu hati nan tak tabado bajalan sekali abu tasar onde rambujang edangaken mola ko iyo buyong kabajalan jawe la dolu salam nini anak jo salam mujang dilape nyona obake piang nini tado kito la samo mana manderi tado yang sagadang ikota sare baru badanang alun pangatui ona
Coba jalan jauh. Oh, Nandi bilang siabu tasar kabasalam demi nyojo nini nyo hari baran suabi Pulau Talam, Pulau Tarika ketiga, Pulau Bantuak Taji, Jawa Salam, nini ketingga barangke ujang hari kini ni Nambalai pincalang soa masuk kualo aye haji bajalan tolong kajodong minta selamat pulang pagi Kasuo jalan Karamban Kakida jalan Kamalako Josuo bajawe Karilan Jokida Puyaye mato cancang lobak gulai sinangi digulai anak padang panjang lawi sabak karang manangi bacara ria joga lombang Ibu hati kini kabacara indah tabado ibu hati o singgalang dolu tadang aruntu kini lagalo do gunung Marapi kok nampai jo hati rusuh nini tinggal maracun hati lah turun rambujang masuk itu kok baju sadona lake ken sarung usang nandi pegang bajalan buyang menyolai indah tabadole ibu hati sinangi lawa rampiku dia tuju ujung pandan menangi di tepi pintu malape nyole kabajalan dipandang le bantu inyo indah tabadole ibu hati balai lakini babelo-belo le nambah le labu le tantang nantanang ko nampai tita elo nini tinggal darat tak sanang nan dipandang rabujang kini sailang-hilang nan di mato salupui-lupui pamandangan para lemato jatuh karumpui di rumpui tibo bilang-bilang di mato nini iyo lalupui di hati balu le namu hilang rambujang bajalan kini bajalan buta sereta bakepiang databado ibu hati talita taleto-leto bakacang menjalang junjung talita ta ibu-ibu banggang menjalang gunung ngalah serantang le duo le rantang le cukui ketiga le rantang panjang databado le ibu hati di mapane sinambaranti di mapatang sinaba malam di malapa minta sidaka matuan tiba tambah kini ibu juo kabaan nasi panangguangan abi hari baganti hari bipakan baganti pakan di mapatang sinan ba malam di malapa minta sidaka orang kelai ibu juo ado lapado satu hari
antara lu buat sikap yang dengan panti hari kiro setangan sadang di dalam rimbo panganti matuan kok katarui kini jalan ko jauh kababalik kini rimbo kok gadang dari pagi nyobalun makan menangi duduk tapi jalan aye mato jatuh badari tabayang rupo nini akan duang lai tuan pinjai cino bajai kena biak panjai saku baju laki ni baru bayokan pasan koni niat nanda olu anak orang di batu sangka nan kapasa membali patai diturui kini hati tangka ni kondak mati badan marah say mani menangi duduk seorang diri ndak tabado ibu hati kok lai bapa uni rimbo siko makan laba badan diri lama rasa ibana idui ujang marasai bana badan awak biasi kudi di makan di pantai karyang pasang makan di tangga padoi duit baca mimbang kairi lama mati bakalang tanah biar nak mati tangga jangan letuan menangi le juo dagang sinan nari batamba malam juo uyu rimbo la babuni cacang gilo la mulai ribui awak kamano kaba malam jale di dalam rimbo gadang kamano le nasib kadibao la bagian ojo itu banana ditanggung sadang keninyo kabaman wong indak tabado ibu hati residen di Bangkau luna sadang ditapilawi ditinggalkan buta sadolu kini na lain kita sabui ada dua orang masuk itu si Erman namo bapak tu Maryam namo ibu tu iyo orang kini di kota Medan inyo di sini Bakarajo iyo di kejaksaan tinggi kota Medan kalau dibilang bapak Erman dua jo ibu si Maryam rupanya bapak jo ibu PK Padang babali apa dari Padang kini menuju kota Medan sadang di panti pukul 6 satunya pandang kehadapan lampu oto kini lai duit tasirok darah di dado gumantar tulang pasandian napo katonyo bapak Erman onde Maryam liek di kau apo kok kini na duduk ko antajihin nanta kok setan nanta kok lai manusia atau pauni rimbosiko kato sampai ibu menjawab ondeng kue dangakan mau laparan tikala motor kita nani ndak salah niat kita tanyo inyo elok kok nyampang lai manusia kita baongku ke kota Medan kue
Lajale kita tak beranak tu ambil kejadian dari dunia sampai kira dari duingku sampai kemati kata sampai semasui tugas kontak gigi diopor rem dipija oto tagak kontak dibunuh mesin mati bapak lah turun sama ibu dikida bapak ko turun disuo ibu ko turun sama manurui abu tangasar netuen satu tibo inyo di sinan lah sama takui kaduonyo kato ibu tanyo diangku kato apa tanyo di kau cuy itu nama so itu tulak batulak nak batanyo samonyo takui kaduonyo sadang diuntung bapak Erman dipegang baron yang jonan suwok matuen baron yang kecerang dulu pistol kata orang kini ndak tabado rusuati menggigil bapak dek batanyo onderang mudo nambah manuang jangan berang bujang ke kami nambukan salah niat bari luruina kami batanyo jangan kami nani ndak salah niat cuma batanyo baik saja lai kok buyong manusia atau jihin atau kok setan atau kini sian turimbo atau pauni rimbo sigi konena mandanga kato rupo itu sinan takajui abu tasar aye mato tagenang-genang disusun jari nan 10 onde bapak sarato ibu bari ampun ujang menjawab bu ujangnya bukan jihin jo setan ujang naninda anturimbo bukan pauni rimbo siko ujang manusia bu sabananyo bu ulade nasib nyona malau bu ikat pinggarana bukit tegi mandangui bu yosilua agama bu bansat bajalan dari kang puang magu ujang sabuang denam punyo bu ulana asipnya nama langbu sampai berangke dari kampung berjalan kaki nawa cubo mabu cuma sainggo iko baru talo bu mandanga kata orang bujang malie inyo manangila sabak bapak jo ibu ko onde rambujang dangaken mola siapa namo anak kini menjawab sinan rabujang koko itu nan ibu tanyo awak banamo abu tasar bu menjawab sinan ibu Maryam ko iyo bu tasar namo ujang lai ko namu apa ijo kami Obu tasar disangko anak konten dari duya sampai kira nan ibu indah ado anak ado jang ujang disangko anak konten mandang tu ibu Maryam menjawab buyong Abu Tasar pucuk dicinto bu ulan tibo semua dikali ya datanglah sesuai tuma badan awak cuy ko nasib
tak jo bapak mabu cuy ko nasib tak bayi ibu tinggal jo nini banse pulo lapat tui kampung ketinggal mabu Ari batamba bijuo indah kolamo antaronyo sadang bayi ibu hati disuruh naik rambu jangko ibu lah naik bala tuo bapak lah duduk bala kida buta serduduk tengah-tengah nangkapai nyotu kini sadang diuntuang Bapak Herman gigi pere kontak di beong kontak tabeong termasuk serta taken masin nidui mendangung bunyi masin noto masin lai duit le manyolai la masak padi narang gantiang pupinya tampak di pamatang masin ni duit roda bagel yang menangi kabui di belakang aladi opor lari oto maalun napak kamanyopir dari satu opor kedua dari dua opor ketiga jo tiga seden balari kendar yang mandar yang kasih alui kaja batu kepe bunyi langki sawangin lalu bunyi sarasa ayat tajun ninda tabado sanang hati raba rupo kayu-kayuan jo itu apa kamanyopir otuan Lampau rimbo panti latibo oto dirao indah tabado mamangati entah kabaa kajadinyo namun seden kataru juo ketingga daerah rao dituju marosi pongi jo jantuang hati basang keto raso indah kabayi alai katingga marosi pongi latibo di kotonopan raso indah kabayi lai rusuet tak dapet dikato kano diei nambaranti nyo di sinan gas kontak gigi di opor rem di pija oto tagak kontak di bunuh masin mati baranti apa di sinan la turun apa jo ibu butasar la turun pulo langsung ke dalam kadai nasi tuan nalaka makan masuk itu makan bapak makan lah ibu butasar taba orendong minyoka makan lemanyolai iyo kamakan bersama-sama nanyo ambil cendonyo pinggan nambah bunyi pukul 8 nambah ningkap pukul 9 tengah malam pukul 10 taruh ketabang laku baraba pandat sandala di muaro tekanan nasi sedang makan dan aye mato cucu ke pinggan tibo di pinggan dan ancu lulu nasi basuwo le tulang lama nasi badan tekanan juo cuy itu banalenan ditangguang tiga laringi le tanggal 8 sebulan 30 hari dimakan nasi le raso sakam raso dan indak kabayi lain ala sudah rambujang makan utang dibayi lah dia pako bertambah minyak le josa lender raya kenala le kanyo tuku ban di toko le ka ampe nyoco itu bana le manyolai indah kolam oleh antaronyo naik babalik le kate seden di sini masin lah diiduikan nala ko idui le masin seden oto barangke le dari sinan di opor sinan le lari oto le dari satu opor kadu le dari dua opor katigo jo tigo seden le balari le dari yang mandari yang le kasih alu kaja le batu kete bunilang kisau le nangin lalu buni sarasa dan ayat tajun nari batamba abi juo
iyo katinggale kotono pen kini lah tibo di panyabuangan dituju padang lah si dempuan rusua kemana lah dikatokan ka bapak indah lah disampaikan ditanggung le sajo nyuati dandam namun noto katarui juo talampo padang lah si dempuan ditampu kota Siboga rusua kemana lah dikatokan mangalu tio sabanta matuan Nantalampau kota Siboga kini latibo ditaruh tuang mengalu tio sabanta tadiri nini nandi kampung letuan Ari batamba yo abi yuo kata lampau pulo si tarutung seden letibo di balige patri bana tasar mamanung nang konten bana bapak oh nalala peo kini katarui juo kalau dibilang sedan kete nan talampau lasinan nak si tarutuang iyo latibo tadi di balige dari balige ke pereng ngapet Sari-ari bujang bamanung nang konter sokolape di awak lah ditimpo banser Nantalampau pulo si parapat oto menuju kasihan terawak lah jale jatuh banser dekan duang tatap katagang berodiei Nangka tingga cando siantar latibo di tabiang tinggi sari harian deta gambar raso indah kabayi lai ala talampau tabiang tinggi masuk di resor kota Medan raso indah kabayi lai rusua tak dapat dikatakan iyo dem bilang sedan ibu kamano sedan kamanuju dituju tampe tinggal kini jalan cendana kota Medan iyo banombor ampe puluhan tuan satu tibo sedan kokini babuni kalakson sedan urang tibo membuka pintu tak buka oto masuk oto tak dorong pintu lape rem dipija oto taga kontak dibunuh mesin mati apa jo ibu nala turun ujang buta ser turun pulo mai naik laki ni anak ibu naik ke rumah buta seri jangan bujang bamalu-malu sangkola rumah ibu konten itu nang kece ibu Maryam lanai buyang ate rumah sanang hati ndak tabado raso bau re kiro madi batamba yo abijuo saingonyo samaso itu maalun ibu menyolai awak keninda ado anak disangko buta serana konten dari duya sampai ikirat onde buta serna anak ibu yo jang
Ninggalkan bana jale-jale letantu kini dirang bujang ala kok bujang basikola wakatu tinggal di kampung dulu menjawab sinan Abu Tasar nangko itu nan ibu tanyo awak kenala basikola kelas 3 bu di Bukit Tengeng sanang hati ndak tabado ko iyo ala basikola kini butasar sikola balik nangga bulie yo nak rambujang pangan dai bulie talawan oh dunia orang ojang Abiyari bagantiari malun kini Bapak Herman adola pado satu hari kok baju butasar lah dibalikan ramu ikan ala kadi cukup lasanang hati maso itu indah tabado sanang hati ruponyo kini Bapak Herman Abu Tasar kadisarakan dimasukkan buyung sekolah sainggonyo sama so itu kini kenala kadibao ladi katokan kang guru onde guru dangaken mola tolong tarimo anak ambo itu katonyo dagang kini sadang di guru maso itu urang ken tahu Jopa Herman ditanyo namo rambujang konan siapa namo rambujang baru menjawab Bapak Herman inyo banamo Abu Tasar maguru ala disurekan dalam buku diambil pena di Pak Guru nak urang dari andale ke pasar juo pagi hari bertindak pena ke karate hitam tak dapat putih langai de Tuhan la sikola buyong butasar gadang hati ndak tabado raso baure kiro-kiro malun le di sikola malun buyong butasar pandai bakawan le samo gadang napa Herman kanamonyo hari pagi nyo kapai naya kate le sedeni jo pintu tatutu ile masin ni dui roda bagel yang leoto jalan barang ke seden dari rumah ka menuju rumah sekolah cuy itu banatu kini indah kola mole antaronyo oto barang kele manyolai mantakar bujang ini nangkok pagi kadiantakan nari patang di japui pulo cuy itu banale rambujangko oto barang kele dari rumah meninggalkan jalan cendana dengan laser rentang le dua rantang le cukui ketiga le rentang panjang le kain le jauh le panjang sembilan le lapuat tarampai le ditarali di jauh lambe di jalan yo ketiga le manyolai cuy itu dagang tu kini indah kola mole antaronyo sainggonyo sama sui